Hello, sopite ho, tuni phatna kani lei bol chungchanga geldan kibang talou Pu S Mangkholen Haokip, Kuki freelance writer. Kani lei bol ding le bol lou ding chungchanga solam le lhumlam a sah, sahlam le lhumlam chule sim le mal a Kuki Zo chate tongsoh ogin akingaikhom in lunggel dan, deidan, ngaidan akibang tapoi. Sappao a kani anei anaikhu OPIUM akiti in kani pahcha khu POPPY akiti. Sum le len muna thei muchi jat khat ahi jeh in Cambodia, Thailand gam mi hon Golden Cash Crop tin amin vo uve. Hiche hi asetna le aphatna um cheh ahi jeh chun mihem lunggel dan khen ni akiso tai. Option khat, nampi lamkai ho le hou lamkai ho geldan. Kani kiti hi khamna thei narcotics substance lah a achungnung pen, amantam pen ahi. Western country a cocaine ati toh value kibang ahi. Hijeh chun dan in aphal lou thil khat ahi. Kani lei akibol phat in Meitei ten narco terrorist eiti tauve. Narco terrorist kiti chu khamna thei a sum kolvei, aleibol sum achoija, ahaosat phatna meithal kichoh a galbol chule mi sukicha tina ahi. Narco terrorist itiu hi central government masanga kambinna khat ahi. Narco terrorist vang chu ihipouve, Meitei ho joh ahiuve. Hijongle narcotics lampang hi Christian te bol dinga kilom lou ahi. Manipur government in ithipmo nau adang amu jou pouvin, hetdan beijin kani lei kibol bouseh vannoiya athejal jeng un ahi. Mi jouse kibol jong ahi deh poi. Hijeh chun eiho jong kivahna thei muchi dang khat bol u hitin kihinso taute. Pu le pa ten ana bol lou vang un avaicha deh pouve. Kani lei ibol jeh uvin brown sugar le khamna thei jat chom a lamvai den, bulbai den, khangdong tampi nguijen jun in aum tai. Athi jong tam, atam tai. Khamna thei a kon na toldoh theilou gollhang chapang upa naolhang atamtah jeh in gucha jong atam tai. Nupa tampi akikhen in insung achavai atam lheh tan. Kani lei akibol lou tengle khangdong kingolsahna hung beijin tin gucha jong hung lhom intin India government mitmun themchanna kinei jin tin, chule Meitei hon narco terrorist eiti lou diu ahitai. Abol phat hilai a chun bol jong leu hen, tu hi abol phat ahitapoi. Thil phatah bangin kilang jongle side effect aum jeh in a result ahoipoi. Gam leiset thing le song, ganhing ju le va hinkhomna ecosystem atongkhan ahi. Damtheina jong atongkhan. Hijeh chun tunin nungsun tan, asetna aphatna, aphatmona seilou tampi aume. Option nina, mipi atamjo lunggel. Ningkum a kani lei bol a akikham jeh in sum le pai alhasam tai, economic anemsuh tai. Hijeh chun meithal meichang chohna ding sum le pai aum tapoi. Gal jo ding iti ule kani lei joh a bol a ibol ding alhom pen a KG 10, 15 beh lamdoh ding ngaito ding joh ahi. Insung a automatic meithal kichoh cheh ding, meichang le bomb chang ninglhingsetna kichoh cheh ding ahi. Chutile public koma donation kiti ho jong koiman abol talou ding ahi. Drone le combat dress chohna ding sum le pai jong ninglhingset ding ahi. Neh le chah, sil le chen jong lhasam lou ding ahitai. Meitei thingnoi mi ho toh kidou maimai ihi tapouvin, state government toh kidou ihi tauve. Kani lei kibol henlang kibol hih jongle narco terrorist tia eimin vonau beichom ponte, beichom ponte. Masanga chu N Biren le police commando ho bou kikicha ahin, tun vang kichat ding aum tapoi. Thinglhang gamsung amol alhang tina MZU a kani lei ha bol ding joh ahi. Chutile gal ijo diu ahi. Central government hi kihetmosah ahi, ahitai. Ahatpa chu avangpha, ahatmopa chu avangse hiding aumtai. Indian government in ahat jojo chili chili changpah kapeh ding eitiu ahitai. Gal hi kichai vah lou beh ding ahi, kum 10 val hung lut ding ahi. Akipan til bep ahi bouve. Kichamna hung um jongle Meitei te toh nidang lai banga kingailutna, kingamsungna um talou ding ahi. Kum 30 joule Imphal khopi sunga nava lut thei bep maithei ahi. Achutile sum le pai muna thei muchi dang aumpoi. Kani lei bol tailou upai dang aum tapoi. Ane nom pan adu poule kineh intin, chep intin, don intin, thipi jeng mai hen. Apha lam a mangcha nom pan inchen kisem intin, automatic meithal meichang kichoh intin, galjona nei mai hen. Sum le pai alhahsam tengle nampi lamkai ho jong lhasam diu ahi. Chule sum le pai alhahsam tengle houna tong ho jong atohkhah kit ahi. Volunteer ho jong hung lhasam diu ahi. Ima jouse hi sum le pai a kingam ngen beh ahi. Galjo ding, galjona ding jong sum le pai, gal lai, gal lah lelna ding jong sum le pai, vaichatna le haosatna ding jong sum le pai a kingam ahi. Tuletu a hiche kani lei bol ding tailou, sum le len muna ding dang umlou ahi. Kani lei bol mi atam tengle alei bol ho bouseh hung phachom ding ahipon. Alei bol lou ho le adoudal ho sakhaova jong paisa lut thotho ding ahi. Hijeh chun nabol nom lou jongle thipbeh chan kium thim inlang kihetmosah jengin adoudalna ding gamtin thu sei da tauvin. Nadoudal vanga abol ho jal a nangin jong naphatchompi ahi. Sum le pai imu thei diu, ikipei natural gift muchi ahibouve. Haosat ding muchi chu ha bol ding joh ahibouve. Gal laija kani lei bol ding kikham belbul hi mingol lunggel joh ahibouve. Hiti hin kani chungchang a geldan akibang tapon, alang alang a kinelbou tamna aum jeng tai, mipi lunggel kilakhom a hung kisoh ahibouve. Kani doudal ho thusei jong paimang ding khatcha aumpon, alangkhat na kani lei bol ho thusei jong pai ding khatcha aum kit tapoi. Kei bang a tanlha jing, agel lha ji, helou mi atam ding kagingchan, hijeh chun Pathen in thil hetkhen theina chihna napeh ahijeh chun nangma kigel lhan dungjui himai tahen.